Komið í sæl og blessuð í vindinum. Næsti gestur okkar hér í Hvítum Ávum, hann hefur margt gert dagana. Hann var frægur íþróttamaður, hann hundasleðamaður og hann uppstoppari. Þannig að hann getur kannski tekið á Hvítum Ávum fyrir okkur. Haraldur Ólafsson heitir hann og við ætlum að hitta hann hérna inn í eitt augnablik. Sæli, drengir. Allt tilbúið náttúrulega? Já, já, koma. Það ekki? Bara að kveika á kertum og hafa þetta hugulegt. Það fyrir það. Eða, það mest að fara í það. Það ekki kveikið á ljósinni, já. Já, svona. Fyndum við, já, hvernig þetta? Við ekki hafa kerti. Já, það er hugulegt. Já, hana. Hana. Heyrðu, þetta hljómandi. Jæja, þá við sestir Haraldur Ólafsson, uppstoppari, lyftingamaður, íþróttamaður, sleða, hunda, ekill og uppstoppari. Velkomin. Já, þakkaði fyrir. Hvað á ég að nota á þig? Þú, það ýmislegt sem ég hef tekið fyrir hendur. Hvað á ég að nota á þig? Svona gegnum áriðin, já, já, það hefur ýmislegt búið að skeið. Fyrir hvað ertu kannski þekktastur? Ég hugsa að ég sé nú kannski, ef maður getur orðað þetta þannig þekktastur fyrir að vera uppstoppari eða hamskeri. Ég hugsa það nú kannski lyftingamaður, ég veit það ekki. Ég var að leita þér í símaskránni og þar ertu uppstoppari. Já, það passar. En hamskeri? Hamskeri er nú svona kannski fínn orð yfir þetta starf. Eru uppstoppara? Já, já, en ég hef nú alltaf notaði raun og verið uppstoppari, mér finnst það svona að vera skemmtilega. Já, það er kannski það sem að svona almenningur veit ég að þekkir best. Já, já, en ég reyndar kalla mig svona á titludögum hamskurðar listamaður, sem ég finnst vera ansi skemmtilegt orð reyndar. Lítið hófært orð. Það er mjög hófært. Já. Já, sko málið þess að þetta náttúrulega það sem þú ert að gera og það sem er hefur séð frá þér, það er, já, það má alveg segja, það heitir list. Já, algjörlega, sko, því að þetta er náttúrulega sérstaklega fiskarnir eru náttúrulega, þetta er listræn vinna. Já. Það er ekki spurning og er ekkert minni list heldur en hvað annað. Nei, nei. En, viltu stoppa upp fyrir mig örn? Nei, helst ekki og alls ekki. Nú akkur? Þeir eru friðaðir og eru ansi mikið friðaðir. Ef ég hef fundið örn einhverstaðar dauðan, hvað gerir ég þá? Sko þá náttúrulega verður að snúa til náttúruhöfðastofnun. Og hún, svo sem held ég, hreinlega taki bara fuglinn af þér og kemur honum í rannsóknir. Hvernig hann drafst, var hann skotinn eða drafst hann úr eitri eða flauð á eitthvað. Já. Og oft er ekki, ég held að sé mjög erfitt að eiga við það að fá upp stoppaðan hafurn. Þetta er svona pildi heilagt. Já, það virðist þér. Já, það er það og menn virða það. Hefurðu fengið svo við sér hendurnar eða beðurum að gera það? Nei, og ég hef aldrei séð döðan hafurn. Nei. Aldrei nokkuð sér. En fálka, við höfum tölvöld að fálka. Já, fálkin er náttúrulega, það er meira af fálkan og hann er ekki alveg heilagur En ég held að menn hafi alveg virt þetta að þetta eru friðaðir fuglar sem hafa verið og eru í útrýmingarhættu að vissu leyti, sérstaklega hafurninn og fálkinn reyndar líka og þetta eru friðaðir fuglar og menn hafa virt þetta mjög vel, myndi ég segja. Eru fleiri fuglar í þessu hópi? Já, já, svo er náttúrulega það eru uglur og það eru smyrlar og það eru nokkuð margar tegundir sem eru friðar og má ekki stoppa upp. Nei. Nema með sérstöku leyfi. Já. Og það hefur nú reynda verið mjög erfitt að fá þessi leyfi, veit ég. Já. En hvernig sem það kemur til með að þróast, veit ég ekki, en hafurnin, alveg vonlaust. Gleymdu því, gestur, gleymdu því, sko. Já, nei, ég hef heldur ekki hægt í pláss fyrir það. Nei, já. Það eru gaman eitthvað hafurn svona í flugstöðu. Já. Ha. Ég ætla að stoppa upp hafurning. Já, hvernig ætlar að fara því? Ég ætla bara að kaupa skinni frá Danmörku, þar sem þetta er ræktað í búrum, þar sem menn að höndla lifandi fugla fram og tilbaka. Já. Í Evrópu. Er hægt að gera það? Getur þú keypt þar hafur til dæmis? Já. Fálka og smyrla og þess háttar? Já. Og það er löglegt? Það er algjörlega löglegt, þetta hef ég gert reyndar. Já.
og ég hef keypt fálkaskinn og snæuglskinn. Hvaðan þá? Danmörku? Danmörku, alltaf frá sama aðila. Hann sá eini sem með leyfi fyrir þessu ég hef einn af fáum í Danmörku og reyndar einn af örfáum í Skandinavíu. Og þetta í raun og veru bara smásaman að deyja út þetta söfnunarleyfi sem hann hefur. Já. Menn þessi söfnunarleyfi eru ekki endurnýjuð. Og þetta deyr bara með þessu manni. Já, það sonurinn færi eða dótturinn færi ekki að taka við henni svoleiðis. Nei, þetta bara deyr út með manninn. Já, já, já. Og ég heimsótt hann í tvígang og hann með einhverja 30-40 tegundur á fæti. Já. Mjög gaman að skoða þetta reyndar. Já. Virkilega gaman. En það kannski synd að þurfa að drepa þetta. Já, svo náttúrulega drefst eitthvað. Já. Bara. Náttúrulegu. Já. Og svo náttúrulega verið að rækta og það verið að grisja og allavegna fer þetta einhvern veginn þannig að þetta drefst hjá honum. Áður en þú byrjar í hamskurði eða uppstoppun, hvað gerður þú áður? Þá var ég menntaður tækniteiknari. Já. Starfaði sem slíkur í 10 ár hjá Póst og Síma. Jaha. Sælla minninga. Já. Þá var það Póst og Sími. En hvernig kemur þá þetta inn? Sko, þetta kemur nú inn, það nú saga að segja frá því. Ég sem sagt, í lyftingunum í gamla dag og var enda svo langsamur á sínum tíma því ég var smá strákur, úlingur eða, já, smá strákur að ég var svo langsamur í lífinu að kynnast íþróttum. Og í raun og veru hef ég alltaf sagt það að íþróttuna hafa í raun og veru stýrt mér inn á mjög svo skynsama brautir. Já. Fyrir svona tápmikinn úling og með létta, já, öruglega sko virkur á sín tíma. Hefur verið greindur á virkur? Öruglega sko. Og sem bara sem betur fer, þá fer ég þessa braut. Í íþróttir. Já. Og fyrirlyftingarnar. Og síðan hætti ég lyftingun. Ég var að æfa lyftingar tvisvar á dag í 10 ár. Það var æft í hádeginu og það var æft á kvöldin. 5 daga vikunar. Já. Og þetta var bara atvinnumennska, nánast. Já. Síðan hætti ég þessu, bing bang. Varstu þá bara búin að fá nóg eða? Já, bæði og. Varstu komin þá í eitthvað? Varstu komin þá í fuglana? Nei. Ég það var Norðurlandamótið 1990 sem ég sá og kefti reyndar á þessu móti og var bara orðin líkamlega andlega mjög þreyttur og var komin fjölskyldu þá þessum tíma og ég bara sprakk. Ég bara fékk nóg og hætti. Bara búin á þessum. Og allt í einu bara var komin einhver tími hjá mér sem ég vissi ekkit hvað ég átti að gera við. Hvað þá fyrir manni eins og því, svona orkubolta? Já. Hvað gerirðu þá? Ég heldi mér í veiðar. Algjörlega. Já, og veitir allt eða skotveiði og stangveiði? Já, nei, ekki stangveiði, ég fór í skotveiðina. Já. Og þar svona fór ég að stúdera fugla og þetta svo sem var alltaf eitthvað sem lá svona, já, svona í dvala hjá mér, myndi ég segja. Ég hafði alltaf gríðarlega áhuga á fuglum, á dýrum, hundum. Já. Það gaf mann umgangst að líða vel þegar ég með dýr í kringum mig. Já. Og síðan kynntist ég manni hérna Akureyri, kollega mínum, Sigurði Guðmundssyni, og hann svona kom mér á stað í fuglunum. Og svo, nota bene, áttaði ég með á því að það var hægt að keppa í svona ósköpum. Þá var þetta búið. Þá er bara komið keppni aftur. Já, þá er bara komið keppni. Ertu svona mikil keppnismaður? Keppir því öllu sem þú gerir? Já, ég er mikil keppnismaður og ég þarf alltaf að hafa eitthvað til þess að stefna. Ég hef alltaf sett mér takmörk. Eitthvað takmörk. Gera eitthvað, ná einhverju, gera og fara eitthvað, keppa, helst að keppa. Og þetta hef ég alltaf gert. Og stundum hef ég náð þessum takmörkum mínum, stundum ekki. En mitt mottó er að setja sér takmörk í lífinu, er að komast eins nálægt eins og við mögulega getur. Þarfti ekki að ná þessum takmörkum. Nei, en hvaða takmörk voru þetta? Þetta setti ég mjög fljótlega.
að vera norðurlandameistari úlinga í lyftingum. Þú gerði það? Já, ég það mjög fljótlega. Já. Og ég hef sett mér, ég veit heil ekki út af hverju ég gera þetta, til að ögra mér eða eitthvað. Og ég sett mér takkmörk strax í uppstoppuninni. Að? Og ég, það ekki komið, ég ekki búinn á því. Heimsmeistari, nei, já, nákvæmlega. Heimsmeistari í uppstoppun fugla, já, dýra. Já, ég sett mér takkmörk fyrir 2000, þegar ég var allar byrjaður að stoppa upp. Já. Og nú svo í hundunum þegar við komum að því kannski eftir. Já, en sko, höldum okkur þá, já, við bara hleypum svona. Já, við bara fram og tilbaka. En þá eins og með sko uppstoppunina, fyrsta dýrið sem þú tekur, hvað er að fyrsta sem þú færði í hendurnar? Ég held að það veri bara, það var einhver fugl, hvort það var. Dúfa? Nei, ég man ekki hvort það var hreinlega rjúpa, frekar en mánur. Já. Og var það einhver með þeir sem að kendi þér og sáði? Já, maður sem að byrja að fyrta sjálfur og reyna að gera eitthvað og svo, eins og segi, Sigurður kom þarna inn og svona hjálpaði mig með fyrstu skrefin. Já. Og svo fór ég bara svona fullt í þetta og síðan koma fiskarnir inn. En segjum sem svo að það er rjúpa. Þú fær rjúpu, hún er bara eins og rjúpa er, við veitum hvernig hún er, hvít og falleg. Nú þarf að vera hrein, það má ekki vera blóð. Nei. Reyturðu það úr henni þá eða hvað gerirðu? Nei, það er þetta þvoða úr henni. Já. Og haminir eru þveiknir yfir. Síðan hvað, opnarðu svo bara fuglinn? Svo opnaði bara fuglinn. Og já, tek bara kjötinnur. Og svo opnaði ég inn í hausinn og lappir og vangi og þú fláirðu hausinn alveg líka? Já, alveg fram á gók. Og lappirnar alveg fram yfir í loðnu fram á tær? Já, nánast. Já. Nánast. Já. Og svo er bara kúnstin að byggja inn í þetta og kúnstin er náttúrulega að hafa byrjuð auga fyrir uppsetningu. Já. Og það er það sem maður reynir alltaf að gera þegar maður er að keppa í þessu, að reyna að búa til einhverju sögu kringum hluti, þó maður sé að keppa bara með fisk. Já, bara alla, með fisk, maður sér það náttúrulega á þessum myndum sem við erum að sjá hérna. Hérna er til dæmis sko bæklingur sem að hérna tilheyrir þér. Jú, jú. Og er þetta þá í samband við einhverja keppni í útlöndum? Já, meðal annars og verkefni reyndar. Og hvað kallarðu verkefni? Er það sem að fólk kemur til þín með bara? Já. Þetta eru, ég held þetta sjæla bara nánast allt verkefni sem ég hef verið að vinna fyrir fólk. Já. Nei, ég á nú reynda fugla þarna sjálfur og... Hvernig er þetta? Þessi hérna? Já, þarna er þetta, já. Þetta er náttúrulega ótrúleg mynd. Já. Ég man ekki hvað þetta skinn kosta á þessum tíma og vesinn að fá þetta fálkaskinn inn í landið hérna gegnum náttúrulegastofnun, umhverfustofnun á sínum tíma. Það var heljaris pappir að vinna í kringu það. Og þessar snæjuglur eins og með það þarfst að kaupa einn líka? Það kaupi einn líka. Herraður, hvaðan ertu? Hörru, ég er nú bara akureyringur, ég er bara þorpari. Þetta akureyringur og þorpari? Já. Hvernig var að vera þorpari og strákur á þessum þessum tímum? Það var fínt. Þú er nú ekki, þú nú tiltölulega ungur maður. Já, svona frekar. Já. Það sleppur til alveg. Hérna, aldrei stift í höfðalíðinni. Og hérna, mann raun og veru kannski, já, fyrst eftir mig þar. Stór fjölskylda? Já, við vorum fjóri krakkarnir, fjóri börn. Og tiltölulega eða það þykir stórt í dag. Já. Það þótti nú ekki sérstaklega stórt þá. Nei, kannski ekki. En fjögur börn í dag þykir nokkuð góð fjölskylda. Hvað átt þú að börnum sjálfur í dag? Ég á tvö. Þú á tvö? Já, þú ert hálfdrættingur? Já, og tvö afa börn. Svo þetta er alltaf að koma. Og tvo hunda? Og tvo hunda. Er það ekki? Jú. Áttum fleiri dýr? Nei, við áttum tvo ketti. Já. En þeir eru farnir báðir. Hver er kona þín? Erna heitir hún, Arna dóttir. Og hvað gerir hún? Er hárgreiðslu kona og hérna hárgreiðslu meistari. Fínt að eiga hárgreiðslu meistara til þess að laga fjaðrir og svona? Já, ekki spurning. Minnur hún með þér? Við erum saman í kjallarum heima í Tungusíðunni. Já, er það? Já. Það er stutt á milli okkar. Já, en þú vinnur samt einn oftast. Já. Ég er náttúrulega í lokuðu rými, þannig séð. Er vond lykt í kringum? Já, ég þarf náttúrulega að vera með loftræstingu og ég er að vinna með ýmis efni sem eru svo sem ekkert voðalega spennandi. Nei. Ég er með gríðalega sterka loftræstingu. Nú svo er ég náttúrulega með lítinn skúr sem ég vinn svona helstu drulluvinnuna í. Já, þegar þú varst lítill. Hvað sagðir við sjálfum að þig? Hvað ætla ég að verða þegar ég er orðinn stór? Það var nú svo skrítið, sko. Jú, ég ætla að vera íþróttamaður. Þú ætlar að vera það? Já. Hvað gerir pabbi þinn? Hann var trésmiður. Hann var smiður? Húsasmiður. Já. Langaði ekkert í svoleiðis? Nei, ég var ferlega eitthvað skrítið hvað þetta varð langt fram á úlingsárin.
mér langaði aldrei til að verða eitthvað sérstakt nema mér langaði til að vera íþróttamaður og stemdi á það alveg bara frá því mann fyrst eftir mig frá því ég bara kynntist íþróttum í fyrsta skipti þá var þetta bara eins og þá var þetta bara klárt En vildirðu þá ekki verða sko atvinnumaður í fótbolta lengur þess háttar? Ég byrjaði í fótbolta þá var ég svo ungur, tiltölulega ungur sko og naut mín þar mjög Þröstur Guðjónsson þjálfaði mig í Þór en svo kynntist ég lyftingastönginni og hún heillaði mig algjörlega 13-14 ára og það var sem heillaði mig kannski mest í þetta einstaklingssport og verður að treysta sjálfum að þú getur ekki kennt neinum öðrum nema þér sjálfum og þú raun og veru ja, maður rís og fellur með sínum afrekum nú ef manni gengur vel að þá eru allir ánægðir og maður sjálfur en nú ef að gengur alveg hræðilega illa að þá náttúrulega alveg hræðilega leiðild og maður getur bara kennt sjálfur sér þar. Komstu þá aldrei heim til mömmu og lést hann að hugga þig? Jú, eflaust ef ég gert það einhvern tímann. Hún var, stóð alltaf bakvið mig og studdi í þessu. Sko, á þessum tíma þá var ekkit gefið að byrja í lyftingum. Lyftingar á þeim tíma voru, þetta var óskaplega skemmtilegu tími. Þetta var að byrja á Íslandi, þetta byrjaði einhvers í kringum 70 sennilega, svona ólympíska lyftingar, get ég best trúað og ofsalega skemmtilegu tími og þetta voru hetjur og þetta voru miklu íþróttagarpar Já, sterkir og þetta var svona, þú veist, öll umgjörðin og fólk talaði með virðingu þetta sport, sko, hvað þetta voru miklir jaxlar Já, miklir víkingar og þetta bara raun og þetta heillaði mig algjörlega, sko, þetta sport og það var eiginlega bara ekkert aftur snúið Nei. Og það, á þessum tíma, þá var bara sagt við mig ef þú ætlar að hérna æfaliftingar þá verður þú bara komin í hjólastu tvítugt þekkingin var ekki meir en það fólk hélt að við myndum bara eyðileggja okkur á þessu eyðileggja líðamót og bara líðamót og vöðu og hættum að stækka og allt í rugli og í ástýrum já og svo ef það væri nú tilfellið sko já. Svo að hérna þetta var voru svona þú veist þetta var kontrastarnir voru miklir sko. Já, menn svo sem öppuðust ekkit upp á lyftingamenn. Ekkit frekar. Nei. Ég að vísu náttúrulega var alltaf svo grannur og léttur og vöða rýrað að var ekki nokkur hemja. Samt varstu svona sterkur. Samt náði ég mjög góðum árangur í lyftingum. Já, náðir þau, við erum hérna með Norðurlandamet. Já, og... ég meina fyrsta akkuringu til að bera Norðurlanda til heim í hús. Já. Hinga til Akureyrar. Og fullt af titlum. Já. Og ég hérna, ég veit það ekki, það þarf svo sem engan vöðamassa til að lyfta lóðuna, það fyrst og fremst tækni. Já. Ég kom náttúrulega með fína grunn úr fimleikunum. Já, mástu fimleikunum líka. Já, þú hefur örugglega verið á virkur. Svona aðeins. Ég hérna hef nú oft verið að gera grínaði heima, þegar við erum að tala með þessu ofvirku börn, sko. Að eitthvað hefur nú verið að í gamla daga hjá manni, sko, þá byrjaði maður í sundi í skólanum, skólasundi og svo fór maður í leikfimi, síðan fór ég á fimmleikæfingu og síðan á liftingæfingu og svo endaði þrek í fótbolt á kvöldin. Svakalega sofnaði maður sáttur á kvöldin eftir þetta, þegar maður komið heim í rúm. Þetta er náttúrulega. Það maður steinlá, sko. Já. En hvernig er til þessum sem börni þín og þegar þú kynnist þeirra vinum og öðru slíku? Já. Þetta hefur náttúrulega breyst gríðalega á þessum tíma. Já. Þú séð nú ekki eins og segja, ekki fleiri ára en þetta. Þetta hefur breyst alveg ofsalega mikið. Sko. Hvers kyns eru börnin? Er þetta stelpa eða strákur? Jú, það er ein stelpa, eldri. Já. Fasta 30. Já. Og strákur minn 25 ára núna. Hafa þau sýnt þessu áhuga sem að þú ert að gera? Ekki get ég nú kannski sagt það beint, en jú, svona, ég held að þau hafi nú verið svona bara þokkalega stolt af gamla, svona í gegnum árin. Fyrir það sem hann hefur gerst? Já, ég vona það alltaf. Og náð í keppnum? Já, ég hérna, þó að íþróttaferillinn hafi svo sem ekkit verið neitt gríðalegur á heimsmæli kvarða, því að þetta var svo erfitt þannig í gamla daga að ná árangur á heimsmæli kvarða í ólympísku lyftingu með alla austurtjarsblokkina eins og hún var. Atvinnublokkina. Það voru bara atvinnumenn og með allan pakkan í kringum sig og hérna, þjálfur á lækna
og sálfræðinga og allt heimi sko. En þeir voru bara Við vorum bara einir hérna upp í Lundaskóla. Svo, en samt árangur gríðarlega góður. Fínn árangur á semst Norðurlanda mælikvarða. Og á úlinga við vorum mjög duglegir sem úlingar. Við vorum bara mjög framarlega sem úlingar. Þetta bara breytir svo mikið leið og við förum á fullorðins árin. Bara strax bara á fyrsta ári eftir úlingaflokk þá bara allt annað dæmi í gangi. Þá erum við að keppa við kannski 30 menn sem búin að þjálfa í 20 ár. Já. Og tala ekki austantilsblokkinu sem hún lagði sig. Já, já. Sem var náttúrulega bara valla hægt að keppa við. En aftur að dýrunum, úr liftingunum að dýrunum, sko, þú hefur náttúrulega eflaust stoppað upp alls konar dýr sem kannski svolítið sérstök. Hvað það merkilegasta sem ég hefur gert? Hvað það minnsta sem ég hefur stoppað upp? Úff, alltaf ég reyndi við músi einhvern tíma. Það gekk alveg skelfu líðla. Er það? Já. En hvernig með, ef fólk á páagauk sem jú, það séð eftir? Jú, svo páagauk á þetta dót, sko. Ég hef aldrei tekið gæludýr, vil það ekki. Nei, ketti og hunda já, og þess að það. Er bara, nei, það er svolítið skrítið. Það er bara, já, það er eiginlega tómvitlasa, standið því. En litlir fuglar, nærðu því? Já, ég hef verið að taka mjög litla fugla, glókolla til dæmis, sem eru pínu litli flækingar. Já, þeir eru fallegir. Þeir eru mjög fallegir og nú síðan... Já, okkar fugla hérna, músarindilinn, snjótillinga, en ég er ekki mikið í fuglum, ég er reyndar sára lítið í fuglum. Ertu mest í fiskum? Já, ég hef algjörlega einbeitt mér af fiskum. Þú stoppaðir upp stóru lúðuna? Lúðuna, ekki minnast á þau sko. Hvað var hún þung? Hún var 219 kíló. 290 kíló. Já, þetta var tóm vitleysa. Já. En gaman eftir á. Já. Ég brunaði til Reykjavíkur og gerði að þessu á bryggjunni þarna í borginni og steypti haus og annað og dreif svo með heim og setti þetta síðan saman. Ég á þrjá daga held ég að verka skinnið. Maður er yfir þrjá klukkutíma að verka svona laxaskinn. Já. Og þetta er alveg skelfilegt sko. Hvað er þetta að gera núna? Núna er ég bara, ég er reyndar núna að vinna ponsu fyrir sjálfan mig, ég er að gera keppnisfiska. Já. Og hef verið að gera það síðastliðin tvö ár sko, að taka einn og einn keppnisfisk og vinna. Og eiga svona til, ef ég skildi nú bregða mér á mót. Já, ef ég skildi bregða þeir til útlanda. Já. Já. Og það fer rosalega tími í það, ég er nú reyndar með einn, kláran keppnisfisk heima og er að vinna annan. Máttu sína mér hann? Já, við getum séð hann. Ekki fara á eftir og skoða þetta? Jú, ekki mál. Og hérna, stefnaðum tekin á heimsmeisturum út í Salzburg 2016. 2016? Já. Er það þá fiskar eða? Það er allt. Það er allt? Já. Það mætti koma að gíra fyrir þess vegna? Allt, já. Allt frá eðlum, eitthuslöngum og síðan eru afsteypur til dæmis. En þú, sko, málið það, mann sýnist það á öllu, eins og í þessum bæklingi hérna, að þú ert að gera alveg gríðarlega fallega hluti og þú ert að vinna til velreina, þannig þú hlýtur að, eins og maður segir, vera rétti leið, sem keppnismaður. Já, ég held það og vona það og ég er með, sem betur fer í þessari grein, sem sagt, fiskunum, þá er ég með svona létta fullkomunar áráttu. Og sem er mikilvæg. Þú ert nú með hana almennt. Já, ekki slæmur en svona, ég meina, ég er ekkert að þrýfa bíli, menn alveg topp sko á hverjum degi. Nei, en ég er hann ekki sæmilur hjá þessum. Jú, en ég hef stýrt þessu held ég réttan farveg. Já. Nú skulum við ljúka þessu. Ég ætla að, hérna, við ætlum að fara á vestæðið. Já. Og skoða. Já. En ég ætla aðeins að allá putta sig í nokkur möguleiki kemur við út. Já, gott mál. Eiga eina mynd að þér. Þakka þér fyrir hér. Já, sömuleiðis, takk fyrir mig, það var bara gaman að þessu. Já, og við skulum hérna fara og skoða. Já. Hann heitir Nanúk, ég held að segja kallaðan Nanni. Þetta er annar hundurinn sem að Haraldur uppstoppar hjá. Við erum komin hérna á Vestæðinas, sem er að hluta til, jú. Haraldur, þetta er, og það er ofsalega gaman að koma hérna. Takk að þér fyrir það. Er ekkert sko
ekkert viðkvæmt að fást við roðið og allt þetta? Sko, það rosalega misjamt. Roðið á leiknu fiskunum sem ég að fá alveg ótrúlega sterkt. Þetta nánast eins og bara leður. Þú rífur þetta nánast með höndunum. Já. Það leiknu fiskarnir. En síðan ég að fá kannski fiskar sem nýkonir upp í ána og nýgengnir og þá roðið miklu, miklu leðlega og svo náttúrulega litlum, litlum björtum fiskum eins og við höfum hérna á vegnu sko. Þá ég reyf þetta skinn til dæmis eða þetta roð það... ég tala alltaf skinn sko Já, það allt í lagi, ég meina að mér finnst að þetta skinn fiskins Já, já þetta uglan sem hún sagði mér frá, sem hún keyptir utan frá? Já, það passar Hvað heitir hún? Þetta Úfur Úfur og ein stærsta uglutegund í Evrópu Þetta alveg magna Þetta fallegur fugl Það mörg á sig ég tók þennan inn og hérna langaði alltaf þessi að eigna svona fugl því ég sá þetta uppstoppa á uppstoppunum vegsta erlendis. Hérna þetta með svo alls konar viðurkenninga fyrir það sem hefur gerst. Já, já, þetta svona afrakstur, já, ég byrja að keppa 2000, fyrsta Evrópumeistaramótinu mínu þar, já. Svo fór ég heimsmeistaramót og ég náttúrulega fyrstu tvö mótin fekk ég bara sparki rassinn. Bara drífðu þig heim og reynda að gera þetta betur. Nei, það? Jú, jú. Það ekkit elsku mamma í þessu. Nei, nei. En svo náttúrulega frá þessu smáa, fíngerða, handaminni sem þú ert að fást við í dýrunum, þá þetta hérna. Þá hundarnir. Þá þetta lifandi dýri sem að hér liggur alveg í makkindum sínum. Hekti minn, allar ekkit að Og þarf svo sannarlega. Á geta að tala við okkur. Það þarf svo sannarlega á hreyfingu að halda þetta ekki. Jú, jú. Þeir eru hreyður vel þessu. Þessir góðir að keppa og Þeir hafa unnið mót og ýmislegt, sko. Og þá draga þeir hérna hundasleða. Já, já, þá draga þeir sleða. Og Hvaðan færðu svo leið sleða? Heyru, það var nú bara smíður hér í bæ sem smíðaði svona sleða fyrir mig. Já, Trausti Adamsson, nokkur, bátasmíður gamall. Sem segur handverksmaður eins og þú. Já, heldur betur, sko. Já, já. Ef ég fær stóran fisk í sumar? Já. Eða fallegan? Já. Það nú svolítið mísan hvað fallegt í fiski. Jú, jú. Á ég þá koma með það? Já, þú getur gert það. Og þú gerir hann að kefnisfiski? Já, ég lofa því ekki, það verður að vera alveg spes fisku til þess. Maður, ég reyna að velja mjög vel, sko. Hérna, við ljúkum þessu núna, svona. Ekki spurning. Það var gaman að þessu. Já. Og ég veiði fiskin. Þú veiði fiskin. Takk fyrir. Og gangi ég vel á mótinu. Já, þakkaði fyrir. Takk fyrir komuna. Nanook, ætlaðu þú ekki að vera hress?